Daoibh, a chairde Gael! Is mise Arlene agus beidh mé libhse inniu chun beagáinín plé a dhéanamh ar chúrsaí filíochta agus go háirithe beidh muid ag díriú isteach ar Jack ar Scoil. So, mar atá fhios agaibh, ok, caithfidh sibh staidéar a dhéanamh ar an bhfilíocht mar chuid den tsraith shóisearach, so we have to study poetry as part of our junior cycle, agus tá sé tábhachtach go bhfuil na dánta ar eolas agaibh, so it's really important that you know all of the poems that you are studying. Inniu, tá muidne chun díriú isteach ar Jack ar Scoil. So we're going to have a look at Jack ar Scoil ar dtús. Beidh muid ag caint faoin dán ina iomlán ar dtús, so we're going to have a look at the poem itself first of all. Ansin beidh muid ag díriú isteach ar téamaí agus ar íomhánna agus ceisteanna eile a thagann suas ar an bpáipéar. So we're going to have a look at themes, images and then other different questions that tend to come up on the papers. Chomh maith leis sin, tá muid chun díriú isteach ar abairtí úsáideacha gur féidir libh a lua agus a úsáid. So then we're going to have a look at some useful vocabulary, useful sentences that you can use when you are writing answers bunaithe ar chúrsaí filíochta. Agus chomh maith leis sin, ag an deireadh, and then at the end, tá muid chun díriú isteach ar cheisteanna scrúdaithe. Okay, and then we're going to have a little look at some exam style questions. So, sin an saghas leagan amach atá againn. So, that's kind of our leagan amach, our layout. Agus leanfaimid ar aghaidh anois. So, mar atá fhios agaibh, as you guys already know, caithfidh sibh staidéar a dhéanamh ar dánta nó amhráin. So, you have to study some poems and or amhrán, a song. So, arís, piocann sibhse iad le chéile le bhur gcuid múinteoirí agus tuigeann sibh go bhfuil 25 mharc ag dul le haghaidh na ceiste seo. And 25 marks going for this question. So arís, bhí an cheist seo ann ar na páipéir scrúdaithe le cúpla bliain anuas, this question has come up in exam papers le cúpla bliain anuas, in the last couple of years, agus beidh muidne ag díriú isteach ar cheisteanna scrúdaithe roimh deireadh an tseisiúin seo. So, céard iad na dánta atá déanta agaibh ar scoil? So, arís, is cosúil go mbeidh cúpla ceann mar an gcéanna ag gach duine agus seans go mbeidh cúpla ceann difriúla ag daoine chomh maith. So again, some people will have studied the same poems, some people will have different ones, okay? Is cuma, doesn't matter, once you all have poems studied. So, sin cúpla samplaí de dhánta atá daoine agus atá daltaí á staidéar faoi láthair. So, Jack ar Scoil le Dairena Ní Chinnéide, sin ceann amháin agus beidh muidne ag díriú isteach ar an dán seo inniu. Chomh maith leis sin, An Grá le Colm Breatnach, nuair a chuireann Colm béim ar an ngrá atá aige dá áit dhúchais. Dán do Lara, arís, Dán do Lara le Mícheál Ó Cinnéide, arís, tá an file anseo, tá sé ag moladh a iníon. agus féachfaimid an áilleacht atá i ngach rud sa dán sin, chomh maith leis an nádúr, agus déanann an file comparáid idir nádúr agus áilleacht a iníon. And the poet makes a nice comparison between nature and the beauty of his daughter. Staideolaíocht le Marcas Mac Conghail, sin an ceann bunaithe ar teicneolaíocht. So bhí fear fágtha ag stad an bus. toisc go raibh sé gafa lena fhón póca. So he was left at the bus stop because he was so engrossed um, in his phone. Agus tá saghas téacsaireacht le feiceáil isteach ansin nó saghas ceacht le foghlaim ansin. So there is kind of a little message to be learned from that one b'fhéidir go mbíonn gach duine gafa lena bhfón póca na laethanta seo agus is dán deas simplí é sin. Agus ceann eile, An Ghealach le Caitríona Ní Churraichín. So, seo liosta de de na habairtí úsáideacha gur féidir libhse a úsáid nuair atá sibh ag caint faoi na dánta ansin. So, rachaimid tríd cúpla ceann acu. So, cuireann an file béim ar. So, cuireann an file béim ar. So, the poet puts an emphasis, okay? Ciallaíonn béim emphasis. So, the poet puts an emphasis on blank. Cuireann an file béim ar. Tá nasc idir, mar shampla, X agus Y sa dán. So, there is a link between X and Y in the poem. Now, feicfimid sampla de bhriathar saor anseo. We see a little example of briathar saor anseo. Cruthaítear íomhá de. So an image, íomhá, an image of blank is created. Cruthaítear íomhá de. Déanann an file comparáid idir X agus Y. So the poet compares, comparáid, to compare, the poet compares X agus Y. Cuireann an file béim ar blank chun an téama a chur in iúl dúinn. So, the poet puts an emphasis on blank, could be íomhánna, meafar, whatever, chun an téama a chur in iúl dúinn, to show us or to kind of illustrate the theme to us. Léirítear blank go soiléir sa dán. So léirítear blank go soiléir sa dán. So blank is shown clearly in the poem. So mar shampla léirítear grá go soiléir dúinn sa dán nó léirítear um, brón go soiléir dúinn sa dán. Ciallaíonn an meafar sin agus leanann tú ar aghaidh. So the metaphor means, that metaphor means da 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 da, pé rud. Pléann an file blank, so the poet discusses. Ag teacht ón mbriathar plé, so coming from the verb plé. So the poet discusses blank. Baintear úsáid as, so use is made of blank. Baintear úsáid as blank chun béim a chur ar. So use is made of blank chun béim a chur ar. So use is made of mar shampla b'fhéidir íomhánna, baintear úsáid as íomhánna chun béim a chur ar an téama b'fhéidir nó rud éigin. Rud éigin ar nós sin. So, beidh muidne ag teacht ar ais chuig na habairtí seo i gceann tamaillín. So we're going to come back to these sentences agus beidh muid ag caint faoi na habairtí nuair a bheidh an dán Jack ar Scoil déanta againn. So we're going to be talking about these sentences when we have the poem Jack ar Scoil críochnaithe againn agus ag déanamh comparáid agus conas gur féidir leo iad a úsáid and how we could use these sentences when we're talking about Jack ar Scoil. So, leanfaimid ar aghaidh chuig an dán Jack ar Scoil le Dairena Ní Chinnéide. So glan díot gaineamh na trá is oscail an doras don fhómhar. Bronn ort féin éide go bpriocfadh sléithe na léine do mhuinéal óg beag is go dtógfar ón mbosca na bróga a mboladh leathair ina anlann agat, tá tú sé mbliana d'aois. So sin an chéad véarsa ansin. Agus féachfaimid saghas íomhá faoi leith anseo. So, sa chéad phíosa anseo, an íomhá atá ann ná tús na scoilbhliana. So, tús an bhliain atá i gceist anseo. So, tús, tús atá i gceist. So, tá Jack ag cur a éide scoile air féin. So, Jack is putting on his éide scoile, his school uniform. Féachfaimid an píosa deas anseo. Is go dtógfar ón mbosca na mbróg a mboladh leathair ina anlann agat. So this nice piece here. And he's talking about, tá an file ag caint anseo, or tá sí ag caint anseo, faoi mbosca na bróga. So the poet here is talking about that smell of leather that you get when you take out new shoes out of a box. Okay, and the poet is saying that this is a lovely, lovely smell. So tá Jack, tá sé réidh chun dul ar ais chuig an scoil. So is cosúil gur mí Meán Fómhair atá i gceist anseo agus tá sé réidh chun dul ar ais ar scoil. So, féachfaimid ar véarsa 2. D'fhiannas le huaibhreacht do chrógacht is tú ag déanamh ar stad an bhus. Ná póg mé Mam a dúrais, I'll wait by myself. Casaitheas mo shála ar mo bhaibín óg go dtiocfadh fás aon oíche air faoi cheobhrán brothallach na maidine. So, tá íomhá deas le feiceáil anseo agus tá an íomhá bunaithe ar stad an bhus. So, tá an mháthair agus an mac ag stad an bhus. So, the mum, the mother, and the son are at the bus stop. So, tá Jack ar bís, tá sé ag dul ar scoil nó ag filleadh ar ais ar an scoil. Agus tá siad ag stad an bhus. Agus dúirt an leaidín óg, Ná póg mé, a Mham, I'll wait by myself. So don't kiss me, Mam, I'll wait by myself. So léiríonn sé sin gur duine neamhspleách é nó gur páiste neamhspleách é. So that shows that he is independent. Agus an focal sin neamhspleách. He's independent. So, tá Jack ar bís chun dul ar scoil, ach ó thaobh an, ó thaobh na máthar de, tá sí beagáinín neirbhíseach, b'fhéidir. Maybe she's a little bit nervous. Ach léiríonn an caidreamh seo go bhfuil sí ag imeacht abhaile, she's going home, agus tá sí sásta Jack a fhágáil ag stad an bhus. Mar thuigeann sí, she understands, go bhfuil sé ag fás aníos, she understands that he's growing up, okay, and he wants a little bit of freedom, a little bit of saoirse. So casaitheas mo shála ar mo bhaibín óg, so I turn my heels on my young baby. Go dtiocfaidh fás aon oíche air, that he's just grown overnight, faoi cheobhrán bhrothallach na maidine, against this lovely kind of morning dew. So, léiríonn sé sin gur duine neamhspleách é Jack. So it shows that Jack is neamhspleách, that he's independent. Is siúlfas isteach abhaile. Go dtigfinn leathshúil fén gcuirtín, go n-imeodh sé slán, go shlogfadh an fhoghlaim é, le fiosracht tartmhar gan tsrón, tá sé sé mbliana d'aois. So, i véarsa 3, tá an mháthair sa bhaile anois, ok, so tá an mháthair, tá sí sa bhaile anois, agus tá sí ag féachaint amach faoin gcuirtín, so she's kind of looking out, ag féachaint amach an fhuinneog, she's looking out the window, ok, fén gcuirtín, ok, out from the curtain. So tá sí fós ag féachaint ar an leaidín óg, so she's still looking at this young, this young fella, ok, a mac, her son. Agus tá súil aici go mbeadh sé go breá ar scoil, so she hopes that he's okay at school, agus go mbeidh sé ag foghlaim, and that he's going to be learning. agus go mbeidh sé réidh don téarma seo and that he's going to be ready for the next school term. So arís, tá neart mothúchán le feiceáil ansin, so lots of different emotions there. Okay, tá sí beagáinín neirbhíseach ansin, she's nervous. Tá fhios aici go bhfuil a páiste ag fás aníos, she understands that her son, he's ag fás aníos, he's growing up now. Gluais leat fén gceol is fé ghrá do mhuintire. Feairín beag seanchríonna a chaith seal anso cheana, le do shúilibh donna ar leathadh le hiontas as bheith beo sa tsaol. Nach álainn a bheith sé mbliana d'aois. So, sa véarsa deireanach ansin, so in the last verse there, i véarsa 4, tá sí ag caint faoina mac, so she's talking about her son, agus tá sí á mholadh chomh maith, she's praising him. Deir sí go bhfuil sé cosúil le feairín beag seanchríonna, so she says he's like a wise old man, go bhfuil neart eolas aige agus go bhfuil iontas agus ionadh le feiceáil ann and there's this kind of surprise, surprising element to be seen in him. Agus críochnaíonn an dán le dhá abairt, nach álainn a bheith sé mbliana d'aois, isn't it lovely to be 6 years old? So, cuireann sí béim ansin ar a mac. So she kind of puts an emphasis there on her son and the innocence that comes with youth chomh maith. So, féachfaimid anseo an saghas bord scéil atá nasctha anseo leis an dán Jack ar Scoil agus go bhfuil sé ag stalla an bháis agus an mam ag féachaint amach an curtain or an curtain agus a leithéid. So cúpla stór focal nasctha leis an dán seo. So arís tá sé bunaithe ar bhuachaill óg darbh ainm Jack. Agus tá sé soiléir go bhfuil grá tuismitheoir le feiceáil sa phíosa seo. So it's really clear that we can see a parent's love le feiceáil sa phíosa seo. And anyone that has studied dán Dallara, you'll see it from the father's point of view, an grá atá ag an athair dá iníon. Ach sa phíosa seo, féachfaimid an grá atá ag an máthair dá mac. So arís, tá cosúlachtaí idir dán Dallara agus Jack ar Scoil, má tá na dánta sin déanta agat. Féachfaimid neamhspleáchas ansin, so we see independence. Tá sé sin le feiceáil go soiléir sa dán, so that can be seen really clearly sa dán seo. Tá íomhánna deasa ann sa dán seo, mar shampla stad an bhus agus an íomhá den bhuachaill óg ag stad an bhus. Agus chomh maith le sin, féachfaimid íomhá deas den mháthair agus í ag féachaint amach fén gcurtain. Cosantacht ansin. So tá an mháthair saghas cosantach faoina mac, so she's kind of protective of him. Ach téann sí abhaile mar thuigeann sí go bhfuil a mac ag fás aníos. But she goes home because she understands that her son is growing up. Agus tá grá le feiceáil go soiléir sa dán seo. And we can clearly see love in this poem. So, céard é téama an dáin? Agus tagann an cheist seo anuas ar an or ar na páipéir scrúdaithe an t-am ar fad. So, is é grá téama an dáin seo. So, cinnte, grá tuismitheora. So, a parent's love. So, tá grá thuismitheora le feiceáil sa phíosa seo. So tá an grá ag máthair Jack dá mac. Tá Jack sé bliana d'aois agus é ag dul ar ais ar scoil. So he's 6 years old and he's going back to school. Ach tá máthair Jack neirbhíseach. She's a little bit nervous. Ba mhaith le Jack fanacht ina aonar ag stad an bhus. So Jack, he wants to stay on his own ag stad an bhus. Agus léiríonn sé sin gur duine neamhspleách é. And that shows that he is neamhspleách, he's independent. Agus téann an mháthair abhaile ach féachann sí amach an fhuinneog, but she goes home but she's still ag féachaint amach an fhuinneog, ok? Ag déanamh seic ar Jack. Always having a little check on Jack. Now, tá íomhánna deasa le feiceáil sa dán seo. So there's really nice images to be seen in this poem. Agus tá íomhá faoi leith i ngach véarsa i ndáiríre. So there's usually, it's mainly an image in every verse of this poem. Sa chéad véarsa nuair atá Jack ag cur a éide, a éide scoile air féin, tá sé ag fáil réidh don scoil when he's getting ready for school. Véarsa 2, tá Jack ag stad an bhus, when Jack is at the bus stop, agus nuair a dúirt sé, nuair a dúirt sé lena mham, ná póg mé a mham a dúirt, I'll wait by myself. Véarsa 3, tá an mháthair, tá sí ag féachaint amach an fhuinneog agus féachfaimid na mothúcháin atá le feiceáil sa véarsa sin. Agus i véarsa 4, Tá an mháthair, tá sí á mholadh an buachaill óg, she is praising this young boy. So, faighimid íomhá de bhuachaill óg atá sé bliana d'aois agus é ag dul ar ais ar scoil. Is duine neamhspleách é, so again, he's independent. Deir an file gur seanfhear beag é cé go bhfuil sé sé mbliana d'aois. So the poet, she describes him as um, an old man, a little old man, even though he's only 6 years old. Okay? Ach léiríonn sé sin um, gur duine saghas b'fhéidir cliste é. Tá sé críonna nó stuama dar leis an bhfile. So arís neart tuairimí chun cur síos a dhéanamh ar Jack. Arís, cén ceann, cén íomhá a dtaitníonn libh nuair atá sibh ag féachaint ar an dán? So, má fhéachaimid ansin, tá ceann amháin bunaithe ar stad an bhus agus Jack ag stad an bhus. Tá ceann eile ansin bunaithe ar an máthair agus í ag féachaint amach an fhuinneog. Agus tá íomhá eile bunaithe ar Jack agus é ag fáil réidh don scoil agus ag cur bróga agus éadaí scoile air féin, on his shoes and his uniform for school. Agus tá íomhá eile ann, and we've another image, nuair atá an máthair á mholadh, when the mom is praising him. So, 4 íomhá gur féidir libh a phiocadh. Again, could ask you in a question, describe your favourite image. So, déan cinnte go bhfuil tú in ann cur síos a dhéanamh air, so make sure you are able to describe it. So, cúpla abairt chun tuairim a chur in iúl, so to kind of express your opinion about something, okay? So, thaitin an dán liom mar tá a lán íomhánna deasa sa dán. So I like the poem because there's lots of nice images in the poem. Agus ansin, caithfidh tú forbairt a dhéanamh air, then you describe the images, na cinn a dtaitníonn libh. Músclaíonn an íomhá de ghaineamh na trá cuimhní an tsamhraidh i mo chuimhne. So, músclaíonn. So, coming from the verb there, múscail, which means to awake. So, the image of the sand, trá or gaineamh na trá, so the sand of the beach, that image, it awoken cuimhní an tsamhraidh i mo chuimhne. So it awoken summer memories in my mind. So is píosa deas é sin. Agus is cuimhin leis, nó is cuimhin libhse, b'fhéidir, nuair a bhí sibhse níos óige. Okay? It might also awaken different memories in your head when you were old or nuair a bhí sibh, nuair a bhí sibh féin ag dul ar scoil. Or maybe when you were going to school. Tá sé soiléir agus taitneamhach, the poem is very clear and it's taitneamhach. It's enjoyable. Is maith liom téama an ghrá sa dán, so I like the theme of love in the poem. Feicim cosúlachtaí idir an dán seo agus mo shaol féin. So I see similarities, cosúlachtaí. I see similarities in this poem between this poem and my life. Bíonn mo mháthair cosantach uaireanta. My mum or my mother is protective sometimes. Or you could change it to d'athair nó pé duine. Teideal. So, ceist eile. An gceapann sibh gur teideal oiriúnach é an teideal seo? So do you think it's oiriúnach, an focal seo, oiriúnach, suitable? Do you think the title of the poem is suitable? So, well, déan seic, céard a cheapann tú? Do you think it's suitable? Jack ar scoil? Well, i mo thuairim féin, in my opinion, I would say yes, mar tá sé bunaithe ar buachaill óg agus é ag dul ar scoil, it's a young boy and he's going to school. So sin togha. So, i mo thuairim, nó dar liom, okay, just when you're talking about something, in my opinion or according to me, is teideal oiriúnach é Jack ar Scoil don dán seo. So it is a suitable title, okay, teideal, ciallaíonn sé sin title. So it is a suitable title for this poem. Tá Jack ag filleadh ar ais ar an scoil tar éis laethanta saoire. So he's returning back to school after summer holidays. Tá an teideal an-éifeachtach dar liom. So the title is very effective, according to me. So, sin go breá. Sin just cúpla samplaí éagsúla, few different examples. Now, tháinig an cheist seo anuas ar cúpla ceann de na bréagscrúduithe agus a leithéid, so sometimes this question can come up. So déan cinnte go bhfuil sé ar eolas agaibh, so make sure you know it. Ar mhúscail an dán aon mhothúchán ionat? So look at again, we have that word mhúscail, to awaken. So did the poem, did it awaken any emotions in you? Ar mhúscail an dán aon mhothúchán ionat? Did it awaken any emotions in you? Conas a chuaigh an dán i bhfeidhm ort? How did the poem affect you? So, na ceisteanna seo, these two questions, they're asking you about mothúchán and how you feel about the poem. So, uaireanta nuair a fhéachann daoine na ceisteanna seo, bíonn siad meascaithe suas ansin. Sometimes people are totally confused agus éiríonn siad trína chéile and people become upset because they don't know what they mean. Ach tá siad dea-shimplí, but they're nice and simple when you know exactly what's happening. So, féachfaidh sibh anseo. Cúpla things. Cúpla rud anseo. So cinnte, mhúscail an dán blank ionam. So these are kind of ways to start it. So you usually would start it, state what kind of emotion it awakens in you or how it affected you, and then explain. Okay, le samplaí ón dán with examples from the poem. So má fhéachann tú anseo, cinnte, mhúscail an dán blank ionam. So certainly, this poem awoken blank in me. Okay? Chuaigh sé i bhfeidhm go mór orm, so it really affected me. Chuaigh sé i bhfeidhm go mór orm. Nó chuir sé blank orm. Chuir sé brón orm. Chuir sé áthas orm. It put whatever emotion. You're talking about emotions, you put them on you. So it put whatever emotion on you. And then mínigh an ceann sin. And then explain, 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 explain the emotion. Ok. So, nuair atá sé sin déanta agat, so mínigh tú le cabhair ó na habairtí seo. So you explain what it is, what is the emotion, céard é an mothúchán, and then samplaí nó tacaíocht ón dán, and then give yourself some examples, okay, or tacaíocht ón dán, support from the poem, okay, an bhfuil cúpla quotes agat? Have you a few quotes that you can use, okay? Níl neart ag teastáil, you don't need loads, just one or two. So, mar shampla, Tá muid chun ceann a chur le chéile. Let's try one together. So, ar mhúscail an dán aon mhothúchán ionat? Ok. Well, what did it do? Yes, mhúscail an dán áthas ionam. Right, so if I put in áthas here, okay. It awoken happiness in me. Well, why? Why did it awaken happiness in me? Feicimid or feicim grá go soiléir sa dán seo, maybe. I see love clearly in the poem. Tá an-ghrá ag an máthair dá mac. So the mom, she has a lot of love for her son. Tá Jack sé mbliana d'aois agus fágann sí é ina aonar ag stad an bhus, she leaves him on his own at the bus stop, toisc go dtuigeann sí go bhfuil sé ag fás aníos, because she understands he's growing up, agus léiríonn sé sin gur duine neamhspleách é, and that shows that he is independent. And then we can put in a quote there somewhere along the lines. Okay, so arís, like I had said before, mínigh that we explain it and then tacaíocht nó samplaí ón téacs ansin. Now, ar thaitin nó nár thaitin an dán leat? This question comes up all the time, an cheist seo, ar na páipéir. Do you like the poem? Why? If you're talking about dramas, do you like the drama? Why? So déan cinnte go bhfuil cúpla fáth agat. So make sure you have some reasons. Why do you like the poem? Okay? B'fhéidir rud éigin bunaithe ar na téamaí. Maybe you like it because the themes. Maybe you like it bunaithe ar na híomhánna. Na íomhá, na híomhánna, tá siad go deas. B'fhéidir go bhfuil sé deas scríofa. Maybe it's nicely wrote. Tá sé soiléir. It's clear, okay? Nó tá na focail nó na meafair nó pé rud, tá siad éasca le thuiscint, b'fhéidir. Could be another one. Éasca le tuiscint. It's easy to understand. So sin cúpla fáth. Ach caithfidh tú forbairt a dhéanamh air ar ndóigh, but you're going to have to develop these. But beidh an t-eolas agaibhse. You have all the information to develop these and make them more, make them níos fearr, make them a lot better than just na focail atá ar an scáileán anseo. So, táimid ar ais anseo chuig na habairtí úsáideacha. So I did say at the beginning we're going to come back to these abairtí úsáideacha i gcomhthéacs Jack ar Scoil, in the context of Jack ar Scoil. So let's have a look. So cuireann an file béim ar. So the poet puts an emphasis, the poet puts an emphasis on what? Well, sampla amháin, cuireann an file béim ar ghrá tuismitheora sa dán Jack ar Scoil. So the poet puts an emphasis on a parent's love in the poem Jack ar Scoil. Ceann eile, cruthaítear íomhá de. Well, cruthaítear íomhá álainn de bhuachaill óg darbh ainm Jack agus é ag fanacht ag stad an bhus. Foirfe. So a lovely image is created of a young boy called Jack and while he's waiting at the bus stop. Ok, so tógann tú an abairt and cuireann tú níos mó eolais leis. So you take the sentence and you put more information with it. Ceann eile, léirítear blank go soiléir sa dán seo. So, change it around a little bit. Léirítear go soiléir sa dán gur duine neamhspleách é Jack. So, it is clearly seen that Jack is an independent person in the poem. Agus an ceann eile, baintear úsáid as blank chun béim a chur ar blank. Baintear úsáid as íomhánna chun béim a chur ar an téama. So use is made of the images to put an emphasis on the theme, mar shampla. Okay? So, mholfainn daoibh, I'd recommend you to have some of these filler abairtí, okay, filler sentences that you can use nuair atá sibh ag caint faoin aon dán i ndáiríre, okay, when you're talking about any poem, aon dán ansin. Ok, so an ceist a bhí ann sa bhliain 2023. So, má fhéachaimid anseo, so if we have a look at the question. So, déan cur síos gairid ar 2 íomhá sa dán nó san amhrán a thaitníonn leat. An-deas ar fad. Lovely, lovely question to get here. So, arís, tá sé bunaithe ar na híomhánna. So it's based on our images again. So pioc 2 cheann ansin, so you could pick two. B'fhéidir Jack ag cur a éadaí air féin nó you could pick maybe Jack ag stad an bus, stad an bhus. Jack ag stad an bhus or you could pick an bhóthar. Ag féachaint amach. Féachaint amach ón bhfuinneog. Or the mom looking out from the window. Okay, pioc aon cheann arís, I'd say state what it is and then déan forbairt air and then develop it a little bit more. Ach is ceist an-deas é sin, but that's a really nice piece of question to get. And then an píosa eile atá ann, the next piece was bunaithe ar mothúchán. So déan cur síos gairid, short description, ar mhothúchán amháin a spreagann an dán nó an t-amhrán ionat. So, one emotion, pick one emotion, describe briefly one emotion that the poem inspires in you. So arís, luaigh an mothúchán, so you pick the emotion and then cur síos a dhéanamh air, describe it. So you could pick something like áthas, spreagann sé áthas ionam, so maybe you could start your sentence something like this. Spreagann an dán, spreagann an dán, Jack ar scoil, áthas ionam. So it inspires happiness in me. And then leanann tú ar aghaidh leis an gceist. And then you continue on with the question. Now, ag féachaint ar an gceann a bhí ar an bpáipéar sa bhliain 2022. So the question that was there in 2022, okay, bhí gach rud ag teacht le chéile, so ní raibh aon rud briste síos, briste síos, so things weren't broken up like they were before in other questions. So má fhéachaimid ansin, roghnaigh dán nó amhrán ón liosta téacsanna dualgais T2 le haithris ag ócáid speisialta that you were going to recite at a special occasion. Scríobh ríomhphost chuig do chara faoi sin. So write an email to your friend about it. Scríobh an ríomhphost ar leathanach 13 thall. So write it on the next page, 13. I do ríomhphost, so in your email, what do you need to mention? Well, luaigh an ócáid speisialta. So you need to mention the special occasion. What is the special occasion? Is it searmanas i halla an phobail, ceremony in the community hall? Is it ag searmanas i halla na scoile, ceremony in the school? Pé rud. And mínigh an fáth a bhfuil téama an dáin oiriúnach don ócáid speisialta. Agus sin an píosa a bhíonn daltaí ag streachailt le. This is the piece that students struggle with. So explain the reason why the theme of the poem is suitable for the occasion. So if we're ag caint faoi Jack ar scoil, why is the theme of Jack ar scoil suitable for your occasion? Okay, pé ceann a phiocann tú, whichever one you pick. So you need to make sure you can make a link. Déan cur síos ar íomhá amháin sa dán, so describe an image in the poem. Luaigh mothúchán amháin sa dán, mention an emotion in the poem. And luaigh pointe amháin eile faoin dán nó amhrán, and mention one other point about the poem or the song. Now, an t-eolas céanna atá ann a bhí sa cheist eile, it's the same kind of information, but we just have to put it all together. So arís, pointe a dó ansin, sin an ceann is tábhachtaí. Point 2 is probably the most important. Just ó thaobh comhthéacs agus tuiscint, okay? So you have to have your poem, okay? This context we're talking about Jack ar scoil, but any poem and make sure your theme can link to the occasion that you've mentioned, okay? Sin tábhachtach. Now, just ag féachaint ar an scéim mharcála, then having a look at our marking scheme here, okay? So, céard atá ag teastáil chun ardmharcanna a bhaint amach? So, what do you need to get high marks in this one? So, scríobhann an t-iarrthóir ríomhphost bunaithe ar an dán. So the applicant, they write an email based on the poem or the song. Sin go breá. Cur síos maith ar na pointí, a good description of the points. Plé maith ar na pointí, good discussion of points. Cur síos ar an bhfáth, ar an íomhá, ar an téama agus ar phointe eile. So description of the reason, the image, the theme and another point. Tuiscint shoiléir léirithe, clear understanding is illustrated. Tagairtí maithe don dán nó don amhrán, good references back to the poem or song. Smaointe forbartha go maith, so thoughts are well developed. And then, cúpla rud anseo bunaithe ar chúrsaí gramadaí anseo, litríocht, poncaíocht agus gramadach, agus luann siad na haimsirí agus séimhiú agus urú agus a leithéid. So, samhlaigh é sin. So always keep this marking scheme in your head when you are ag scríobh. Okay, that you've developed your points, you have a tuiscint shoiléir, okay, a clear understanding, and tagairtí maithe don dán nó don amhrán, and a clear understanding, okay, and well-developed thoughts chuig faoin dán about the poem. Okay, so arís a chairde Gael, bhíomar ag caint faoin dán Deacair Scoil anseo. Chuamar tríd an dán, bhíomar ag caint faoi na téamaí, na híomhánna agus a leithéid sa dán, an teideal, mothúcháin, neart rud ar sin. D'fhéachamar ar abairtí úsáideacha i gcomhthéacs Deacair Scoil, so we looked at useful sentences in the context of Deacair Scoil, agus phléamar 2 cheist scrúdaithe ansin, and we discussed how to answer two exam questions. Arís, tá go raibh míle maith agaibh as a bheith liom inniu. Thank you for being with me inniu. Agus má tá aon ceisteanna agaibhse, is féidir libh teagmháil a dhéanamh liom ar Instagram nó ar Twitter ag Exam Revision. So again, any questions, please get in contact to our accounts, um, Exam Revision ar Twitter agus ar Instagram, on Twitter and on Instagram. Agus arís, is mise Arlene agus go raibh míle maith agaibh.